Wel, Ioan, wel, Daniel, croeso i'r rhaglen, wrth gwrs. Wel, ydych chi yn gweld eich hunan yn rhan o y don newydd ma sy'n yna o actorion Cymraeg sydd wedi dod yn ddiweddar? Mae'n hyfryd bod yna gymaint o bobl wedi dod mewn sawl maes cerddoriaeth, ffilm, theatr, ac felly mae'n hyfryd bod yn rhan o'n fe. Catatoni yn Rhif 3, Ioan yn Titanic, mae'n ffantastig, mae'n brofiad da iawn. A mae'r Gwyddelod a'r Albanwyr wedi cael digon o gyfle. Wedi cael ei hamser, do. Amser y Cymru. Ydy o'n yn cool i fod yn y Gymro eto, Ioan? O, fi'n credu bod yr wedi bod yn cool, ond nawr mae pobl yn dechrau parchu a dechrau cydnabod y peth. Mae'n hen bryd bod yna'n digwydd. Ydyn ni'n ei gormod ohono fo, ddo? Ydych chi'n ymwybodol ohono fo pen ydych chi yn croesi'r ffin? Neu ni'n Nghymru sy'n ei gormod ohono fo falle? Na, fi'n credu bod wedi bod yna eriod, ond erbyn hyn mae pobl yn dechrau cydnabod y ffaith. Ddigwyddodd ddim yn spel hir yn ôl gyda'r Albanwyr a'r Gwyddelod eriod, a nawr trwy'r Cymru a, wel, dyle wedi bod yna o'r dechrau, ond hwre bod wedi cyrraedd. Ond pan ych chi'n edrych ar dyledu rhwydwaith, BBC 1 er enghraifft, dych chi ddim odyd fyth yn ni'n gweld rhaglenni Cymraeg yn Saesneg neu Cymreig. Dydd Gwener nawr welwn ni Mortimer's Law yn yr rhaglen gyntaf ers tro byd sy'n wedi lleoli yng Nghymru, felly dyn ni ddim yn gwneud mor ymwneud, na. Ydych chi falle erbyn wan, neu falle pan oeddech chi'n cychwyn, yn mynd am y rhanna o Gymru, a falle erbyn rwan wedi gallu taflu y label yna i ffwrdd a mynd am y rhanna sydd ddim yn gofyn am fod yn Gymro, falle? Wel, yn sicr yn y rhan wy'n neud nawr, dwi ddim yn gofyn, does dim gofyn bod yn Gymro, ond wy'n cael neud y mewn acen Cymraeg, a wedi dewis neud y mewn acen Cymraeg, achos bod fi'n meddwl bod e'n fuddiol i'r rhan. Y rhan hwnnw, Peter Pan yn Gymraeg? Ie. Peder Pan. Peder Pan. Ond, na, dwi ddim yn gwybod, mae Ioan yn chwarae Cymro, oedd yn Gymro hanesyddol yn y Titanic. Dyna ni'n mynd i ddod at hwnna wan, achos o ti yn y Titanic, wrth gwrs, yn chwarae cymeriad hanesyddol. Wel, ie, a oedd y cyfarwydd o war y teg iddo fe, oedd e'n wylo am Gymro, a nath e gyfweld a nifer o Gymru fi'n credu, a o'n i'n digwydd edrych yn debyg iawn i'r cymeriad o hanes, felly o'n i'n lwcus o ran hynny. Ond oedd e'n braf i gael dynodde yn acen yn hunan allan yn Mexico ble o'n cael ei ffilmio, a nesaf i, wel, filodd o Americanwyr a chymeriadau fel Leonardo DiCaprio a Kate Winslet, gael dynyddion acen hyn. Oeddech chdi'n ymwybodol pen gychwynnus i wneud y Titanic? Oeddech chdi'n ymwybodol bod chdi'n rhan o rhywbeth mor enfawr? Ddim pan nes i am y cyfwelydd. O'n i'n gwybod bod hi'n ffilm Hollywood, o'n i'n meddwl, dim ond ffilm Hollywood arall. Ond o'n i'n gwybod bod James Cameron yn rhan o'r peth. Wel, mae ffilm i fe wedi bod yn wych a dwi'n mwynhau ffilm i fe yn fawr. Ond pan gyrraeddus i at y set yn Mexico, dyna pryd nath e'n haro i, achos oedd e fel petai'r llong wedi glanio yn y porthladd, fel petai ar ochr y môr mawr. Felly, wel, pan gyrraeddus i oedd e'n rhyfeddol. Wyt ti, dwi'n gwybod bod chdi wedi gweld y ffilm Titanic, sut wyt ti'n teimlo pen wyt ti, achos dwi'n gwybod bod chi yn nabod eich gilydd ys blynyddoedd yn dod o dde Cymru wedi perfformio hefo'ch gilydd. Sut deimlo ydych chdi i weld rhywun wyt ti mor agos ato fo fel Ioan yn perfformio mewn ffilm fel yna? Mae'n brofiad hynod o ryfedd a chwythig, achos ti'n teimlo'n baradocsaidd iawn, ti'n teimlo'n hynod o eiddigeddus. Wyt ti wir? Wel, oed ddim cenfigeddus, ond eiddigeddus mewn ffordd eitha iach, achos bod e'n job mor cwsi a ni. Ond ar y llaw arall, a'r teimlad yma sy'n goddi weddyd pob dim yw'r balchder, a yn ymwedig pan yw'r cynnyrch mor safonol a mor hyfryd fel rhan Ioan, a pan yw e'n achub Kate Winslet, o'n i'n... Ti di roed ei ffwrdd? O na, mae pawb yn gwybod. Na, mae pawb yn gwybod yna. O'n i'n anagre, os mae balchder enfawr, mae'n hyfryd. Ydy o'n wir i ddweud o bod chdi wedi canolbwyntio fwy ar y byd llwyfan, achos wyt ti wedi bod efo y goreuon, wyt ti wedi bod efo'r National Theatre, yr RSC, pethau mae actorion ifanc yn meddwl sy'n mynd i ddod lot hwyrach ymlaen yn ei gyrfa actio nhw? Wel, wedi bod yn lwcus ydw i, is i'n syth i'r RSC o'r coleg a wedyn i'r National, a fel yna mae wedi digwydd, a nid, dwi ddim yn credu, wrth gwrs mae pobl yn dewis i llwybr, a jyst dewis y cyfleoedd fel oedden nhw'n dod, ond ydw i wedi canolbwyntio ar theatr, a mae dyna'r cyfrwng wy'n i fwynhau orau. Ond dwi eisiau sôn am eich cefndir chi, achos mae'r ddau na chi, dwi'n gwybod, wedi bod yn eistedd y fotwyr. Ond ydy y cefndir yma wedi rhoi... dwi'n gweld chi'n gwenu fan hyn. Wedi rhoi rhyw fath o... Ai mewn yn yr eisteddfodau yma, wnaethoch chi sylweddoli am y tro cyntaf eich bod chi yn falch o berfformio?
Trwy gerddoriaeth, mwy na dim, dath y nawydd i berfformio, achos es i ysgol gyfyng Gymraeg Lan Taf, a mae'r adran gerdd yn adran gryf iawn fyny. Felly trwy gan un y core a chwarae yn y cerddorfeidd, dyna beth dath yr awydd i berfformio. A pan o'n i'n cystadlu'n sef, canu a lawan gwerin o'n i, a mae gweud stori ar gan yw i. Felly... Reit, dwi'n eich stopio chi fanna, achos da ni wedi ffindio rhyw glips bach. Da ni wedi bod yn tyrchu am hir. Daniel Evans, i ddechrau. Mae gennym ni glip bach, paid edrych mor boenus. Mae yna rhyw glip bach hyfryd o Daniel mewn cor canu mewn eisteddfod. Daniel Evans i ddechrau. Dani, ac yn ofyn dros Ti'n cofio'r Steddfod? Ydw. Yn lleol, fi? Na, sa'n cofio. Caerdydd oedd hi? Dwi'n yn siŵr. Chos wyt ti wedi bod nes ennill y gadar pan oedd chdi'n 16? Ie, 17, ie. So yn dangos bod chdi'n dipyn o eisteddfodwr. Ond, Ioan, o'n i'n gweld chdi'n yn gwenyn smala iawn fan hyn, achos da ni wedi ffindio un hyd yn oed dipyn cynharach o Ioan Gruffudd. Elina Jones, am pwy o ti'n chwilio? Fe symudwn ni mlaen nawr at yr 19 awyrin o dan 12 oed, a ro'n i wedi gobeithio cael yr enillydd yma gyda ni yn y stiwdio ar y maes heno, ond yn anffodus, yr un fath a non gynnefach, mae e wedi gorfod dal byrti bws i lawr i neuadd Dewi Sant i gymryd rhan ym mhasiant y plant. Ond dyma sut y gwnaeth Ioan Gruffudd o Ysgol Melin Gruffudd Caerdydd ennill ar yr alawerin y prynhawn yma. Modryb gwen o elin a bwchi at lyn y felin, mae'r alach gwyn yn ofio'r llyn, mae ben o gan i fynd. Nes ti ddal byrti bws, dyna di'r person mawr. Do, dalas ni, do. Diolch beth. Wel, na'n ffodus, mae rhaid i ni stopio'r cyfweliad fan hyn. Diolch yn fawr iawn i Diolch i chi. A bob lwc i chi yn y dyfodol efo be bynnag da chi'n neud. Ioan a Daniel!